Buka mata, apa pun tak nampak. Pegang ujung tepi kain, dah tak ada lagi butang, dah tak ada lagi jahit. Rupanya kain yang kita pakai tak lagi digunting, tak lagi dijahit. Rupanya kain sudah dikuyak. Kain apa yang dikuyak? Kain kafan. Orang mati itu rupanya bila dia tersedar, yang pertama dia pegang ujung tepi kain, lepas itu dia tengok kain kafan tak ada poket, kain kafan tak ada butang, kain kafan tak ada jahit. Masa itulah baru tersedar. Dan mereka yang sudah mati itu ingin hidup lagi. Dari mana Ustaz Somad tahu? Pernah ke Ustaz Somad jumpa orang mati dia nak hidup lagi? Allah bagi tahu dalam Al-Quran. Apa kata Allah menceritakan mereka? Laula akhartani ila ajalin qarib, bagilah saya masa supaya saya boleh hidup qarib, kejap pun jadi, tak sampai sehari sekerat hari, tak sampai 1 jam 1 minit pun bolehlah. Kata Allah Ta'ala, kalau kamu aku bagi hidup, kamu nak buat apa? Fa'as-saddaqa. Orang yang dah mati itu cuma nak buat satu, fa'as-saddaqa, saya nak bersedekah. Rupanya orang mati itu nak bersedekah. Kenapa dia tak ada berkata waktu Allah tanya, kalau kamu hidup kamu nak buat apa? Dia tak ada cakap, kalau saya nak buat haji, tak ada. Saya nak berjihad, tak ada. Saya nak sembahyang, tak ada. Saya nak puasa, tak ada. Saya nak berbini lagi, tak ada. Kenapa dia cakap fa'as-saddaqa, saya nak bersedekah? Sebab pahala sedekah terus dia terima di liang lahat, di kubur. Pahala haji nanti di surga. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Tapi pahala sedekah terus mengalir ke liang lahat, ke kubur. Siapa yang mewakafkan tanah masjid ni, siapa yang membina masjid ni, kalau dia hidup umurnya panjang, rezekinya berkah, anak soleh dan solehah, amin. Tapi kalau dia dah meninggal dunia, dari mula sembahyang subuh tadi, masuk jamaah tahiyatul masjid, qabliyah subuh, sembahyang subuh, zikir, doa, baca Quran, sampai tazkirah doa, zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, witir, tarawih, idul fitri, idul adha, mengalir pahalanya. Hidup adalah pilihan. Memang tajuk pagi ni, Masya Allah, hidup ada pilihan. Kita nak pilih mana? Ada duit, kita nak pilih mana? Nak beli kereta, nak beli cincin, nak beli gelang, nak beli rumah, nak beli emas, atau kita buatkan masjid, madrasah tahfiz Quran, atau kita buatkan sekolah agama. Kita ada pilihan. Oh, tak bolehkah kita sebagai seorang muslim punya rumah yang elok? Boleh. Tak bolehkah kita punya cincin cantik, gelang? Boleh. Tak ada salah dalam Islam. Tapi kita ada pilihan. Sebab bila kita mati, semua ni tinggal. Rumah besar tinggal, kereta besar tinggal, bini besar tinggal. Yang kita bawa mati menghadap Allah, yatsba'ul mayyita thalathun, yang mengiringkan mayat jenazah tak banyak, hanya 3 sahaja. Yang pertama mal. Mal bahasa Arab, mal harta. Ada kita guna mal, ada, tapi dah berubah, mall. Nak pergi ke mana? Mall. Harta. Maluhu, hartanya ikut mengiring. Kereta sejauh mata memandang mengiring jenazah, tapi hanya sampai tempat parking saja. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Belum pernah saya tengok orang Islam mati bawa kereta. Padahal apa yang kita tengok sekarang, banyak orang Islam masa cuti, kereta dah mandi, yang punya kereta belum mandi. Kereta pula bertasbih. Beli tasbih, pergi umrah, balik, digantung ke kereta. Judul ceritanya, ketika kereta bertasbih. Cubalah balik dari masjid ni, ambil tasbih dari kereta, cakap pada kereta, kereta, kau dah cukup syarat nak masuk surga. Aku lagi yang belum bertasbih. Ambil, cabut, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mal,
harta ikut mengiring hanya sampai tempat parking. Yang kedua, ahluhu, istri, anak, kawan, sahabat, menantu, jiran, jamaah ramai mengiring. Selepas itu mereka satu persatu kembali pulang, tinggal istri seorang. Bila anak-anak nak mengajak balik, baliklah mak. Tidak, aku ingin bersama ayah kamu di sini. Bila tenggelam matahari, aku balik dulu ya bang. Perempuan tidak digalakkan untuk ikut mengkebumikan jenazah. Perempuan hanya di rumah saja baca Quran, berzikir dan berdoa. Adapun lelaki, maka dia yang ikut mengkebumikan, masuk ke liang lahat. Kenapa perempuan itu tak boleh? Sebab perempuan dia rekod, dia kuat. Bila dia tengok liang lahat, dia tak boleh lupa selamanya. Beda dengan lelaki, tengok pagi, petang hilang. Perempuan ni dia kalau rekod di fikiran dia tu kuat. Maka lelaki jangan sampai salah cakap, sampai mati dia ingat. Sebab dia punya ingatan yang amat sangat kuat. Lalu kemudian siapa lagi? Anak, cucu, menantu. Mereka pun balik ke rumah. Hari pertama mereka menangis, habis tisu 3 box. Hari kedua mereka mulai tengok handphone, agak gelak kecil. Hari keempat mereka pun mulai mesyuarat, bertanya, mana surat tanah? Kawan sahabat tersenyum. Jangan terlampau dekat dengan kawan sampai lupa pada Allah. Jangan sampai terlalu lekat dengan kawan sampai melupakan ibadah. Ingat, bila kita mati, kawan makan ayam. Apa maksud Ustaz mati kawan makan ayam? Iyalah, dia tahlil. Apa kata dia? Sedap ayam ni ya. Untung dia mati. Tapi jangan sebab ini lalu kemudian putus persahabatan. Saya tak ingin orang Bintulu selepas ini diajak kawan. Bila kita pergi touring, bila kita riding, bila kita mancing, persahabatan kita hanya sebatas makan ayam. Silalah berkawan baik. Saya insya Allah kalau saya mati, jamaah dari Bintulu akan mengirimkan Al-Fatihah. Sudikah orang Bintulu mendoakan saya? Semangat betul. Saya pula yang cemas. Hidup ada pilihan. Hidup ada pilihan. Bersama minum khamar, bersama guna dadah, bersama buat maksiat, bersama mabuk, sampai di akhirat saling menyalahkan. Al-akhillah, orang-orang yang berkawan, orang-orang yang bersahabat. Yauma idzin ba'dhum li ba'din adu. Mereka berkelahi, mereka berkhilaf, mereka bertengkar, mereka menyalahkan. Sebab engkaulah saya minum khamar. Kalau bukan karena engkau yang bawa ajak saya tak akan minum khamar. Kata dia, kenapa engkau mau? Illal muttaqun, kecuali orang yang bertakwa. Orang bertakwa saling memuji. Karena engkaulah yang share di FB, maka saya tahu ada tazkirah duha. Karena engkaulah saya datang, karena engkaulah saya mengaji tahfiz, karena engkaulah saya tahsin bacaan Quran. Saya sebenarnya dah tua, saya dah putus asa nak mengaji, tapi engkau ajak saya tahsin. Macam mana bunyi nun berjumpa dengan qab, min qablikum. Ayolah kita mengaji lagi ke surau. Kaji apa ni? Kaji akhirat. Kaji nun mati berjumpa dengan qab. Jangan sampai cucu datang bertanya, atau macam mana nun mati berjumpa dengan qab? Qab lari sebab nun dah mati. Kita masih boleh bersama. Kematian itu pasti datang. Berani hidup, tak takut mati. Takut mati, jangan hidup. Takut hidup, mati saja. Kalau berani muda, berarti berani tua. Berani hidup, berani mati. Apa itu hidup? Kalau kata orang kampung saya, life is take risk. Hidup adalah berani mengambil segala resiko. Sekarang ni saya sihat,
esok petang boleh sakit. Sekarang ni saya hidup, esok boleh mati. Yang cantik, yang muda, yang belia boleh tua. Sekarang banyak orang nak muda tapi takut tua. Bunga, kuntum, mekar, harum, wangi, layu, kuning, mati. Tabiat bunga macam tu. Kalau ada bunga yang tak layu-layu, satu, bunga plastik. Manusia pun begitu juga. Saya ni dah tua, mata dah rabun, tegak tak lama. Dari tadi saya tengok ke hadapan. Apa yang saya tengok? Jam dinding. Saya dibagi tahu ustaz nanti bagi kuliah 45 minit. Tadi saya tegak pukul 7.30. Sekarang dah pukul 8. Sudah 30 minit saya tegak. Dah terasa semut menjalar ke kaki. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selepas pilihan kita betul menjalani hidup, hidup ada pilihan. Selepas itu barulah akhirat tujuan pengakhiran. Walal akhiratu khairul laka minal ula wal akhiratu khairu wa abqa. Bintulu ni dekat dengan laut, dekat. Nanti pergi ke laut, celupkan ujung jari ke dalam laut, lepas itu naikkan ke atas. Air yang menetes satu tetes di ujung jari, itulah dunia. Laut beserta isinya, itulah akhirat. Jadi kalau dapat dunia jangan sombong, jangan bangga. Sebab apa? Hanya dapat setetes. Kalau tak dapat pun jangan sedih. Kenapa? Yang tak dapat pun hanya setetes. Orang yang tahu hakikat dunia, pemuda-pemuda, belia-belia, nanti pergi ke tepi laut, hidupkan kamera, buat video pendek. Hai guys, dunia hanya setetes. Bila engkau dapat, jangan bangga, sebab yang dapat hanya setetes. Kalau tak dapat, jangan stres, sebab yang tak dapat pun hanya setetes. Dan saya memang tak dapat. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, man arafat dunya hanan alaih. Siapa yang kenal dunia, dunia ini ringan bagi dia. Berapa kilogram ringannya? Tak sampai setengah sayap nyamuk. Tangkap nyamuk, ambil sayapnya, gunting setengah, tak sampai setengah sayap nyamuk. Buat satu lagi video, ambil nyamuk, tangkap nyamuk guna supit, sebab dia belajar kungfu. Gunting setengah sayapnya. Dunia ini tak sampai setengah sayap nyamuk. Dunia ini bangkai. Ad-dunia jifah. Dunia ini bangkai, busuk, berulat, benanah, berbau. Faman aradaha falyasbir ala mukhalatatil kilab. Dunia ini bangkai. Siapa yang ingin berebut-rebut bangkai, maka bersabarlah berebut-rebut dengan anjing. Hanya anjing saja yang berebut dengan bangkai. Tapi jangan sebab tazkirah Ustaz Somad ini, esok pagi orang Bintulu meninggalkan dunia. Yang ada bisnes dia tinggalkan, yang ke laut tak lagi pergi ke laut, yang ada kebun kelapa dia tinggalkan. Bila ditanya, kamu tak pergi kebun kelapa, kamu tak pergi cari ikan, kamu tak bisnis, dunia ni bangkai. Ini tak betul. Orang Islam mesti menanam tanaman. Kenapa Ustaz tiba-tiba ingat kelapa? Ada pokok kelapa saya tengok. Idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau hari kiamat dah dekat, kamu dah nak mati, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada anak kurma, falyaghrisha, tanamkan. Walaupun kita dah nak mati dah, kita disuruh menanamkan kurma. Kenapa? Sebab bila kita tanam kurma, ada orang bernaung di bawah pokoknya, kita dapat pahala. Jatuh dia, diambil orang, dia makan, Allahumma laka sumtu, kita dapat pahalanya. Datang burung memakan putiknya, kita dapat pahalanya. Kita inginkan amal jariah. Bila kita bina bisnis yang besar, dapat untung, bagi zakat, bagi infak, bagi sedekah, bagi wakaf, bina masjid, tahfiz Quran, budak-budak baca Quran, murajaah, hafaz Quran. Orang yang hafaz Quran 30 juzuk, dia ulang Quran tiap
tiap-tiap hari 2 juzuk, maknanya sebulan dia khatam 24 kali setahun. Kalau satu hari 2 juzuk, satu bulan 2 kali khatam, setahun 24 kali khatam, mengalirlah pahalanya. Tapi jangan kerana kita dah sedekah Quran, kita dah buat rumah tahfiz Quran, kita pula tak buka Quran lagi. Bila orang tanya, awak tak baca Quran? Saya dah dapat royalti. Pahala Quran mengalir untuk saya sebulan 2 kali. Bila kita tengok masjid ini cantik, Masya Allah. Masjid, tak ada nama masjid, Darussyakirin, dar rumah, syakirin orang yang bersyukur, Darussyakirin rumah orang-orang yang bersyukur. Hidup kita ni dua. Ajaban li amril mukmin, orang beriman ini ajib. Kenapa? In asabat husarra, kalau dia senang, keluarganya sakinah, anak dia sehat, rumah dia elok, kereta dia cantik, duit banyak, syakar, dia bersyukur, khairan lah, baik bagi dia. In asabat hudara, kalau dia sakit, dia susah, dia bankrupt, dia jatuh, dia sakit, sabar, dia bersabar. Hidup kita ni dua, dapat yang elok bersyukur, dapat tak elok bersabar. Macam itulah kami di rumah Ustaz, kata seorang perempuan. Suami saya bersyukur kerana dapat saya bersabar dapat dia. Seorang lelaki menganggap istrinya itu perempuan yang biasa-biasa saja. Perempuan yang di rumah dianggap biasa saja, bagi seorang lelaki yang sampai hari ini belum juga dapat istri, dia adalah bidadari surga yang belum turun-turun dari pokok kelapa. Maka balik dari sini, jangan lagi panggil istri oh my wife, tapi panggillah dia oh bidadari surga. Sebenarnya kita selama ini tak sedar. Bagi perempuan yang menengok suami dia, laki saya ni biasa aja Pak Ustaz, kurus, kering, hitam, hidup lagi. Tapi sebenarnya itulah suami yang dimimpi-impikan oleh seorang perempuan yang sampai hari ini belum lagi menikah. Kita doakan yang belum ada jodoh, mudah-mudahan cepat jumpa dengan jodoh. Banyak betul yang belum nih. Hidup ini kunci kalau kita nak senang, banyak-banyak bersyukur. Bersyukur. Kalau mengaji, kalau dengar baik-baik. Kalau tidur baik-baik. Jangan setengah tidur, setengah dengar. Nanti balik rumah ditanya. Isteri dia tak ikut. Isteri bertanya, apa kata Ustaz Somad tadi? Kita mesti banyak bersyukur. Ustaz kata bersyukur, banyak bersyukur. Kata Nabi SAW, liyattakhidha ahadukum, kamu kalau nak senang di dunia dapat 3 saja, kata Nabi. Ambil yang 3 ni. Pertama, qalban syakira, hati yang bersyukur. 2, lisanan zakira, lisan yang berzikir. Kalau hati bersyukur, lisan pasti berzikir. Alhamdulillah wa syukrulillah, bersyukur padamu ya Allah. Saya kalau berzikir tak kuat-kuat menyanyi-nyanyi macam Ustaz Somad, okey, tak usah menyanyi macam saya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau saya berzikir saya tak kuat macam Ustaz Somad, okey, tak usah kuat. Yang penting lisan berzikir, hati bersyukur, lisan berzikir. Siapa lagi? Zaujatan solihatan tu'inu ala imanihi, istri yang solihah. Beruntung bertuahlah tuan-tuan yang dapat istri yang solihah. Apapun yang terjadi, dia boleh menolong iman kita. Lelaki ini disangka orang dia menjaga perempuan. Saya lelaki, saya menjaga perempuan.
Tapi bila kita tengok hadis Nabi, khuliqatil mar'atu min dila', perempuan ini diciptakan dari tulang rusuk, a'wajuha a'laha, tulang yang paling atas yang paling bengkok. Ini tulang paling atas nih, paling bengkok, itulah asal perempuan. Dan tulang inilah yang menjaga lelaki. Lelaki itu jantung yang berdegup dan berdetak di dalam. Kalau kita naik kereta ada aksiden, na'udzubillah, kenapa jantung kita tak pecah? Sebab ada tulang yang menjaga kita. Jadi hakikatnya perempuan inilah yang menjaga lelaki. Saya boleh bagi tazkirah dari mula Mukah sampai ke Bintulu, terus ke Miri, dan nanti akan ke Lahad Datu, balik lagi ke Kuala Lumpur. Hari Isnin baru sampai balik ke Riau di Sumatera. Kenapa saya boleh? Kerana ada istri yang menjaga. Al-mu'minun lelaki wal mu'minat, istri perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd, saling tolong menolong. Lelaki ketika dia sihat, ketika dia ada duit, ketika dia sedang belia, dia lupa bahwa nanti ada masanya tua, ada masanya sakit. Siapa yang akan menyuapkan bubur nasi? Siapa yang akan membimbing untuk tayamum sembayang? Kata doktor dah tak boleh wuduk lagi. Bolehkah saya wuduk doktor? Kata doktor jangan wuduk. Kalau saya wuduk mati. Datanglah istri membawakan tanah. Dia cium dulu tanah, takut ada bau kencing kucing. Dia ajarkan tayamum. Abang, pukul sekali. Walaupun kau dulu memukul aku berkali-kali. Selepas pukul, tepukkan ke tangan. Selepas itu, hembuskan. Selepas itu, sapu ke muka sekali. Tapak tangan ada debu, debu yang ada di sini di pangkal muka, yang ini di ujung muka. Begini bang, sebab abang dulu tak ada mengaji. Disangka lakinya bertayamum tu diambil tanah tu disapu begini. Selepas itu debu yang dari muka tadi jangan guna ke tangan, dia dah mustakmal, dah kena pakai. Maka pukulkan sekali lagi, tepukkan lagi. Debu dibagi 3, ada di ujung jari, ada di tapak tangan, ada di ibu jari. Selepas itu sampai tangan ke siku, yang bagian ini bagi ke bawah, yang bagian tapak bagi ke dalam, yang ujung di ujung jari pula. Buka jam dan cincin semua. Selepas itu yang bagian ujung jari di bawah, yang bagian dalam di dalam, yang bagian ibu jari. Selesai, hanya wajah dan tangan saja. Jangan berkumur-kumur. Siapa yang mengajarkan itu? Dulu sibuk dengan dunia, dulu banyak kawan, dulu banyak partner, sampai masanya kita berdua. Maka kalau kita baik, cakap kita tak kasar, kita tak ada pukul, kita tak ada buat aniaya, dia pun baik juga ke kita. Tapi kalau kita angkuh, sombong, kasar, sampai masanya kita di bilik hospital, siapa pun tak boleh masuk. Kata security, kawan boleh? Tak boleh. Siapa yang boleh? Istri boleh. Tinggal berdua saja malam. Diam-diam dia bisik ke telinga kita, mana surat kereta? Kita dah tak boleh bercakap, kita tak dah boleh menulis. Sampai masanya malaikat maut datang, kalimah yang terakhir keluar dari lisan kita, la ilaha illallah. Dulu kalau kita jumpa, kita ditanya, Tuan Fulan, Datuk Fulan, Datin Fulan. Tapi begitu kita sudah mati meninggal dunia, Ustadz Fulan, selepas itu nama kita tak disebut orang lagi. Selesai sembahyang, apa kata imam? Tolong jenazahnya masukkan ke dalam. Tak ada lagi sebut nama, nama kita pun tak disebut orang. Tolong jenazahnya masukkan ke dalam. Apa perbuatan yang paling selalu kita buat? Buka butang, buka baju. Bila kita dah mati, kita tak buka lagi, dibukakan orang lain. Apa perbuatan yang paling ringan?
Perbuatan paling ringan mengedipkan mata. Mengedipkan mata tak hitung kira berapa kali dah dari pagi. Mengedipkan mata sampai nanti bila mati, mengedipkan mata pun kita tak sanggup. Maka semua orang mati matanya terbuka. Istri pun yang katanya sayang, buah hati, belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak lelap, tidur tak kenyang. Begitu menengok mata kita terbuka, dia pun takut. Dia panggil Tuan Imam. Tok Imam, suami saya di rumah, matanya tak tertutup-tutup. Imam pun datang. Imam nak tutupkan, rupanya dia, mohon maaf Imam, saya nak prank aja. Saya nak tengok macam mana cinta istri saya, padahal dia tinggal tutupkan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balikkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang aku yang sombong tak nak datang ke surau Darus Syakirin Bintulu. Hayya 'alas salat. Mestinya dia jawab la haula wala quwata illa billah, datang ke surau. Tapi dengan sombongnya, awak saja duluanlah. Sampai masanya yang tak nak datang ke surau Darus Syakirin, dia yang akan dibawa ke surau. Yang selama ini tak nak berada di belakang imam, tak mahu di belakang imam, dia akan diletakkan di hadapan imam sembahyang jenazah. Yang selama ini tidak mahu satu kali takbiratul ihram, dia akan dibagi 4 takbir sekali. Allahu Akbar Al-Fatihah, Allahu Akbar Salawat, Allahu Akbar Allahumma ighfir lahu, Allahu Akbar Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa fir lana wa lahu wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Jenazah pun dibawa ke liang lahat, dimasukkan. Selepas itu semuanya kembali ke rumah. Hari berganti, musim berubah, biji mata keluar dari tempatnya, kuku-kuku lepas semuanya, kulit kepala, kulit badan, usus membengkak, badan membiru, datang cacing tanah, datang ular dan kala, semuanya hanya tinggal kenangan. Apa yang diingat orang? Yang diingat hanyalah kenangan yang baik. Pada akhirnya hidup hanyalah sepotong kenangan yang baik. Saya mahu orang Bintulu mengingat Abdul Somad dalam kenangan yang baik, insya Allah. Kalau saya mati, saya minta kirim Al-Fatihah, bacakan Allahumma ighfir lahu warhamhu. Nanti kita akan jumpa lagi di surga Jannatul Firdaus, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Semua kita ni akan masuk surga. Bukan kata saya, kata Nabi, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Semua yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk ke dalam surga. Wa in zana wa in saraq, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia masuk surga. Cuma tak semua pesawat terbang itu direct, ada yang transit. Di mana transit? Neraka jahanam. Itulah maka kita minta Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qina azabannar itu maknanya tak ada transit, langsung terus direct kita nanti masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jangan sangka di dunia ini kita lebih tinggi. Kita sangka kita ni lebih dulu masuk surga. Saya tadi rasa saya lebih tinggi. Saya dijamu makan, saya disambut dengan salawat, saya rasa lebih tinggi. Rupanya ada yang lebih tinggi. Itu puan-puan di atas. Mereka lebih tinggi lagi. Boleh jadi yang kita tengok di dunia ni rendah, dia bukan apa-apa, bukan siapa-siapa. Boleh jadi dia pula yang bagi kita syafaat nanti di akhirat. Maka hubungan kita mesti baik, silaturahim baik, insya Allah. Itulah tazkirah duha kita. Hidup ada pilihan, akhirat tujuan pengakhiran. Mudah-mudahan kita istiqomah iman dan Islam, sehat badan zahir dan batin, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak cucu kita soleh dan solehah, masuk surga tanpa ada kena api neraka, dan nanti kita bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hazihi niyyah al-Fatihah.